Good morning, everyone. My name is Resident Nathanisha, and here is my friend Resident Suwapat. Our supervisor is Ajahn Nathaya Lekha Thirarod. Today, we would like to present a journal article titled Intraoperative Driving Pressure Guided High PEEP versus Standard Low PEEP for Postoperative Pulmonary Complications. This study was published in JAMA Online in December 2025, and you can download the full article from the QR code shown below. We will go through the presentation in the following order, starting from background, methods, results, discussion, and critical appraisal. To begin with the background, it is estimated that 55 million abdominal surgeries are performed annually worldwide, and patients undergoing this type of surgery are at increased risk of postoperative pulmonary complications or PPCs. PPCs are common after major surgery, and they are strongly associated with morbidity, mortality, and healthcare expenditure. So even slight reduction of PPCs could lead to significant improvement in patient outcomes. There are intraoperative lung protective ventilation that aims to reduce PPCs by using low tidal volume, moderate to high PEEP, and recruitment maneuver. Previous studies have shown that this combined technique improves outcome. However, later trials focusing on PEEP alone while maintaining low tidal volumes did not demonstrate clear benefit. Driving pressure is found to be independently associated with PPCs. Appropriate PEEP can reduce driving pressure and improve aeration. On the contrary, insufficient PEEP may cause atelectasis, and excessive PEEP may cause overdistension, which increases driving pressure. So individualized PEEP has been proposed to try to achieve lowest driving pressure. Now I will briefly explain driving pressure. Driving pressure refers to the pressure required to generate tidal volume over the applied PEEP. From a physiological perspective, it reflects how much stress is applied to the lungs. Therefore, it is considered a surrogate marker of lung strain. High driving pressure has been associated with worse outcomes, particularly in patients with ARDS and those undergoing mechanical ventilation during surgery. Current evidence suggests that we should keep driving pressure below 15 centimeters of water whenever possible. Driving pressure can be calculated by subtracting plateau pressure with PEEP, and alternatively, it can also be expressed as tidal volume divided by static lung compliance. The primary objective of this study was to determine whether individualized high PEEP compared with standard low PEEP protects against PPCs or not. The hypothesis was that individualized driving pressure guided high level of PEEP and recruitment maneuver can reduce the incidence of PPCs in the first 5 postoperative days compared to standard low PEEP without recruitment maneuver. For the methods, this study was an international, multi-center, assessor-blinded randomized control trial. Patients were recruited in 29 centers across Europe, including Netherlands, Germany, Italy, Spain, and Austria, from April 2019 to December 2024. Each participating center will randomize approximately 70 patients, meeting all inclusion criteria. Patients were eligible for inclusion if they were 18 years or older, undergoing open abdominal surgery under general anesthesia, and had intermediate to high risk of developing PPCs, which is defined by a risk score of 26 or higher. Patients were excluded if they were scheduled for laparoscopic or robotic surgery, surgery combined with intrathoracic procedure, surgery in prone or lateral position. Other exclusion criteria are BMI more than 40 kg per square meter, pregnancy, patient who receives ventilation for more than 30 minutes within 30 days prior to surgery, patients who were expected to receive ventilation at ICU or PACU. Additional exclusion criteria are persistent hemodynamic instability,
severe cardiac disease defined as New York Heart Classification 3 or 4, patient with prior major lung surgery such as lung resection, patient with history of ARDS and severe COPD. So this is the ALICE-CAT score. It is a validated risk stratification tool used to predict the likelihood of PPCs. The score is based on 7 variables, including age, preoperative oxygen saturation at room air, recent respiratory infection within 1 month, anemia, surgical incision site, duration of surgery, and emergency surgery. Based on the total score, patient is classified as intermediate risk if the score is equal to or higher than 26. For the sample size calculation, assuming a rate of PPCs of 34% in the low PEEP group and a dropout rate of 2%, an enrollment of 1,468 patients would provide 80% power to detect a 20% relative risk reduction in the incidence of PPCs. Those 1,468 eligible patients were randomized into 1-to-1 ratio using a computer-generated allocation sequence, resulting in 718 patients in a high PEEP group and the remaining 717 patients to the low PEEP group. For the blinding method, there were at least 2 investigators obtained patient data in each center. The first investigator who was aware of the allocation would obtain intraoperative data, while the rest investigators who were blinded would assess the outcomes. At the end, 98% of all patients completed the trial and an intention to treat analysis was conducted. For patients in the high PEEP group, recruitment maneuver was performed before and after the decremental PEEP trial, after any disconnection from ventilator during surgery, and within 1 hour before extubation. During the recruitment maneuver, PEEP was increased every 15 seconds from 5 to 20 centimeters of water in steps of 5. Then PEEP was decreased every 20 seconds in step of 2 centimeters of water until a minimum level of 6 centimeters of water was reached. With every step, the resulting driving pressure was plotted in a driving pressure PEEP graph. And from this graph, the highest PEEP with the lowest driving pressure was identified. After a second recruitment maneuver, this PEEP level was used until tracheal extubation. And if the graph did not display a nadir, a PEEP level of 12 centimeters of water was to be used till the end of surgery. The patients who were randomized to the low PEEP group were ventilated with a PEEP level of 5 centimeters of water throughout surgery without recruitment maneuver. However, PEEP could be adjusted if there were safety concerns, for example, if hypotension or desaturation occur, or if it interferes with surgical exposure. The primary outcome was a composite of PPCs within the first 5 days, including severe respiratory failure, bronchospasm, suspected pulmonary infection, new pulmonary infiltrates, aspiration pneumonitis, new atelectasis, acute respiratory distress syndrome, and new pleural effusion, cardiopulmonary edema, or pneumothorax. The 16 secondary outcomes were as shown in the table, including mild respiratory failure, intraoperative complications consisting of desaturation, hypotension, use of vasoactive agents, and new arrhythmias. Postoperative pulmonary complications comprising of sepsis, septic shock, extrapulmonary infection, anastomotic leakage, and acute kidney injury. Additional secondary outcomes are intraoperative fluid balance, impaired wound healing, unplanned ICU admission, ICU length of stay, hospital length of stay, and finally, all-cause hospital mortality. Now I will present the result of this study.
A total of 1,468 patients were randomized and 1,435 patients were included in the final analysis, which is about 98% completion. The patients were well balanced between the two groups in the term of baseline characteristics, including age around 65 to 66 years old, the female sex around 50%, and a risk score to intermediate to high risk group, and BMI around 25, and the surgical type is open abdominal surgery of the gynecological and gastrointestinal procedure. Regarding the intervention, the high PEEP group successfully achieved higher PEEP level at low driving pressure compared to the low PEEP group. Oxygenation as reflected by oxygen saturation was slightly better in the high PEEP group. This confirmed that the intervention works same as the predicted physiology. Now for the primary outcome, which was post-operative pulmonary complication within the first 5 days after surgery. The incidence was 19.8% in the high PEEP group compared to the 17.4% in the low PEEP group. The absolute difference was 2.5% with a 95% confidence interval ranking from -1 to 6.4, and the p-value was 0.23. So this result was not statistically significant, meaning that the high PEEP strategy did not reduce post-operative pulmonary complication. For the secondary outcome, most post-operative outcomes were also similar between the two groups, including mild respiratory failure, sepsis, septic shock, extrapulmonary infection, anastomotic leakage, acute kidney injury, impaired wound healing, ICU admission, length of stay, and hospital mortality. And however, there were some important differences. First, intraoperative hypotension occurred more frequently in the high PEEP group, 54% versus 45%, and the use of vasopressor was also higher, 32% versus 80.8%. On the other hand, an intraoperative desaturation occurred more often in the low PEEP group, 2.8% compared to the 0.8%. And in summary, high PEEP improved oxygenation but increased hemodynamic instability and require vasopressor. Other component analysis. Atelectasis occurred in 12.1% of the patient in the high PEEP group compared to the 10.5% in the low PEEP group. Suspected pulmonary infection was observed in a 3.3% versus 2%. Severe respiratory failure occurred in 1.8% of patients in the high PEEP group versus 1.4% in the low PEEP group. Most pre-specific subgroups show no significant benefit. And however, in the patient plan for the ICU admission, high PEEP was associated with higher complication, 33.9% with a significant interaction. This suggests that the sicker patient may not tolerate the hemodynamic effect of the high PEEP and recruitment maneuver. So then may be potential. Which part we call avoid interruption. Now I will move to the discussion. From a discussion perspective, this study highlights an important concept. Improving intraoperative physiology does not necessarily translate into the better patient outcome. One possible explanation is that post-operative pulmonary complications are multifactorial, and intraoperative ventilation alone may not be sufficient. Previous studies that show benefit often include both intraoperative and post-operative lung protective strategy, such as CPAP or lung expansion therapy.
Additionally, the adverse hemodynamic effect of the high PEEP, such as reduced venous return and reduced cardiac output, may offset any potential pulmonary benefits. Compared to the previous trial, this study provides stronger evidence due to the larger sample size and pragmatic design, suggesting that routine use of high PEEP is not beneficial. In a clinical practice, this finding suggests that high PEEP should not be routine applied in all patients undergoing open abdominal surgery, but may be reserved as a rescue strategy in the case of hypoxemia. Now, let's discuss why optimization may have failed. First, about the timing. Intraoperative optimization is relatively brief, while postoperative recovery lasts several days. This longer recovery period may not be significantly influenced by a short intraoperative intervention. And second, about the hemodynamic. Any potential benefit from the lung recruitment could be offset by the negative effect of the hypotension, particularly reduced organ perfusion. And finally, in the control group, standard low PEEP at the 5 centimeters of water is already safe and effective, make it difficult for the intervention to show additional benefit. Overall, this factor may explain why the optimized strategy did not improve the outcome. However, there are also limitations. The primary outcome was a composite outcome with varying clinical significance. The overall incidence of the complication was lower than expected, which may have reduced statistical power. In addition, the result may not be generalized to the laparoscopic or robotic surgery. Let's talk about the critical appraisal. This slide shows the critical appraisal of the study for the strength. The research question was clearly defined. The study used a multi-center, pragmatic design with high follow-up rate of the 98%, which improved the external validity. Both patient and outcome assessors were blind, reduced bias, and in addition, the effect of and precision of the intervention were reported comprehensively. For the limitation, composite primary outcome include PPC of varying severity, and the observed event rate was much lower than expected, 18% compared to the 34%, which may affect the study's statistical power. And the study also exclude laparoscopic or robotic surgery, limiting to the general rise. Finally, variation in the clinical practice across the center may have influenced the outcome. And overall, while the study is well designed, this has limited should be considered when they interpret the results. Regarding the applicability for the open abdominal surgery, the recommended approach is the use standard low PEEP around 5 centimeters of water, together with a low tidal volume ventilation. Routine recruitment maneuver should be avoided, and PEEP should not be titrated to the driving pressure prophylactically. And high PEEP and recruitment maneuver are reserved only for the rescue strategy in the case of refractory hypoxemia or desaturation. สรุปก็คือเปเปอร์นี้นะคะได้อธิบายว่ากลุ่มที่ใช้ High PEEP เนี่ยค่ะไม่ได้ลดภาวะแทรกซ้อนของปอดนะคะหลังจากที่ผ่าตัดค่ะเมื่อเทียบกับ Low PEEP กลุ่ม Low PEEP ค่ะโดยผลลัพธ์ทั้ง secondary outcome เนี่ยจะเห็นว่าไม่แตกต่างกันค่ะแต่ว่ามีที่เป็นหลักๆที่ significant ก็คือ high PEEP เนี่ยจะพบ hypotension มากกว่าแล้วก็ต้องใช้ vasopressor มากกว่าค่ะในขณะที่ low PEEP เนี่ยก็คือจะเห็นว่ามี oxygen saturation ต่ำกว่าค่ะแต่ว่าพอมาsubgroup ดูก็คือเอามา interaction จะเห็นว่าคนไข้ที่กลุ่มที่ต้องโพสต์ออกไป ICU อะค่ะจะเห็นว่า low PEEP อาจจะดีกว่าค่ะเพราะว่าhemodynamic ก็คือ stable กว่าค่ะโดยภาพรวมแล้วก็คือ low PEEP กลุ่มนี้คือปลอดภัยกับคนไข้มากกว่าค่ะแต่ว่าในอนาคตก็คือคิดว่าควรจะดู perioperative strategy ทั้งระบบค่ะเพราะว่าในเปเปอร์นี้เขา study เน้นในช่วง intraoperative ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบมีอาจารย์ท่านไหนมีความเห็นหรือว่ามีคำถาม หรือข้อแนะนำไหมคะ ครับอาจารย์อนบนะครับได้ยินนะครับได้ยินค่ะอาจารย์ ครับเออเขาอธิบายไหมครับว่าเขา estimate sample size calculation เนี่ยเขา expect ว่า post operative pulmonary complication เนี่ย30-40%แต่ว่าพอทำจริงแล้วมันเหลือแค่ประมาณไม่ถึง20%อันนี้อาจจะเป็นอันที่เขา over estimate เกินไปหรือเปล่าแล้วก็ expect ว่า intervention เขาสามารถ reduce เรื่องของ PPC ได้ถึง20%อันนี้มันก็อาจจะทำให้มัน over estimation เกินไปหรือเปล่าแล้วก็การที่พอทำออกมาจริงแล้ว incident มันไม่ถึงตามที่เขาคาดการณ์เอาไว้ในอธิบายว่าเพราะอะไรนะครับอันที่หนึ่งเนาะอันที่สองก็คือเอ่อเขาได้กล่าวถึงปัจจัยอื่นๆที่มันจะมีผลต่อ post operative pulmonary complication ไหมเพราะอย่างที่เราบอกเองว่า intraoperative mechanical ventilation เพียง alone อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยเดียวเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่หนึ่งในพิลล่าของการ prevention ของ PPC เท่านั้นนะครับมันมีอีกหลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นการ smoking cessation rehabilitation nutrition หลายๆอย่างมันต้องรวมกันแล้วก็เอามารวมกันทั้งหมดที่จะทำให้คนไข้เนี่ย improve outcome ลด pulmonary complication ได้เนอะถ้า baseline characteristic คนไข้ไม่เท่ากัน กลุ่มหนึ่งเป็น cancer เยอะกว่าหรือกลุ่มหนึ่งมีภาวะ malnutrition เยอะกว่ามีซาร์โคพีเนียเยอะกว่าก็อาจจะเป็นสาเหตุได้เหมือนกันนะครับที่เขาไม่รู้ว่าได้อันไรตรงจุดนี้หรือเปล่าเนาะอันที่สามก็คือการที่เราเอ่อตั้งหาเอ่อ ที่บอกว่าเป็น optimal PEEP เนี่ยเราทำหลัง induction ทันทีเนี่ยอย่าลืมว่าพอเราทำหลัง induction ทันทีเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดท้องเรายังไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยเนาะไม่รู้ว่าพอเราเปิดท้องไปแล้วมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของ intra abdominal pressure ซึ่งมันก็มีผลต่อ intra thoracic pressure แล้วมันก็ทำให้ปีบมันอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปเนาะเพราะฉะนั้นปีบที่หาตอน optimize ตอนแรกหลัง induction ทันทีก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ optimal ไปตลอดทั้งเคสนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องแปรผลด้วยความระมัดระวังครับมีสามประเด็นนะครับขอบคุณครับ สำหรับประเด็นแรกค่ะอาจารย์คือเขาอะก็คือเขาเอา34%ที่ว่าเป็นอินซิเดนต์ในกลุ่มโลพีน่าจะอ้างอิงมาจากreference study ก่อนหน้านี้อะค่ะแต่ว่าพอทำจริงแล้วผลตัว PPC มี incident แค่18%ซึ่งเขาก็ไม่ได้อธิบายว่าทำไมมันถึงหมายถึงว่าไม่ได้ discuss ในประเด็นนี้ว่าทำไมถึง incident น้อยกว่าที่ expect ไว้แต่เขาก็บอกอยู่ว่าก็ต้องเอาจุดเนี้ยมาคำนึงในเรื่องของการแปลผลการศึกษาด้วยว่ามันอาจจะมีผลต่อ power implication ของงานวิจัยค่ะ ขอเสริมในประเด็นแรกที่อาจารย์ถามนะคะคือคิดว่าคือincidence ของ PCC ในเปเปอร์ก่อนที่34%เนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเปเปอร์ก่อนเนี่ยเขาไม่ได้ implicate predictive lung strategy หมายถึงว่าพวกแบบ low tidal volume หรือ physiologic PEEP หรือว่า strategy ต่างๆ ที่จะป้องกันการเกิด post op pulmonary complication นะคะแต่ใน study เนี้ยถึงแม้เขาจะแบ่งเป็น high PEEP group กับ low PEEP group เนี่ยคือ protective lung strategy เนี่ยเขาก็ใช้ทั้งคู่แค่แตกต่างกันแค่ว่ากลุ่มหนึ่งมี high PEEP ที่หา optimum PEEP จาก driving pressure ส่วนอีกอันหนึ่งเป็น physiologic PEEP ก็คือสิ่งนี้ก็อาจจะแบบเป็นตัวหนึ่งที่เป็นปัจจัยว่าทำไม PPC เนี่ยมันถึงมี incidence น้อยในเปเปอร์นี้ด้วยอะค่ะเพราะว่าเขาใช้ protective lung strategy low tidal volume แล้วก็มีแบบแฟกเตอร์อื่นอีกค่ะส่วนเรื่องปัจจัยที่สองกับที่อาจารย์บอกว่าเหมือนงานวิจัยนี้เหมือนโฟกัสแค่ช่วง intraoperative lung strategy อะค่ะก็คือเหมือนก่อนหน้านี้งานวิจัยที่เคยทำมาเนี่ยคือเขาใช้ทั้ง intraop แล้วก็ post-op strategy ซึ่งผลก็คือมันลด PPC ค่ะเขาก็เลยงานวิจัยเนี้ยก็เลยอยากจะโฟกัสแค่ช่วง intraop อย่างเดียว เพื่อดูว่ามันช่วยลด PPC ได้จริงหรือเปล่าค่ะก็คืออย่างที่อาจารย์ว่ามันมีหลายปัจจัยแต่ว่าก็คืออันเนี้ยเขาอยากจะดูแค่เรื่องว่า
driving pressure ที่ต่ำที่สุดช่วยลด PPC ได้จริงไหมค่ะแต่ก็เห็นด้วยว่าถ้าในอนาคตค่ะงานวิจัยมันก็ควรจะโฟกัสตั้งแต่ช่วง Pre-op Intra-op แล้วก็ Post-op เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันส่งผลต่อ outcome ค่ะหลัง induction ทำแค่ตอนเปิดท้องถูกไหมอ๋อเรื่องว่าคือเขาติมัมปีใช่ก็คือเขาทำหลัง induction แล้วก็ทำเลย ไม่ได้บอก exactly ว่าทำตอนกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทราบมีอาจารย์ท่านไหนมีความเห็นหรือคำถามเพิ่มเติมไหมคะ อาจารย์ทัศยุนะครับเมื่อกี้ผมดูไม่ทันเขามีสับกรุ๊ปตามน้ำหนักไหมครับเผื่อเราง่ายว่าว่าคนอ้วนกว่าอาจจะได้ประโยชน์ไหมอะไรเมื่อกี้ดูไม่ทันครับขอโทษที ค่ะเขามีค่ะอาจารย์เขาแยกเป็น BMI ค่ะก็จะเห็นได้ว่าในทั้ง BMI น้อยกว่า30กับมากกว่า30เนี่ยก็คือไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะอาจารย์แต่ว่าที่เขาสับกลุ่มมาเห็นความแตกต่างนี่คือของแผ่น Post op ICU ค่ะจะเห็นว่ากลุ่ม High PEEP กลุ่มนั่นคือต้องเข้า ICU มากกว่ากลุ่มที่เป็น Low PEEP ก็คือกลุ่มที่แพลนที่จะไป ICU อะค่ะพบว่าการทำHigh PEEP เนี่ยมีผลเสียมากกว่าคือมีเรื่องของ Incident PPC มากกว่าค่ะก็เลย imply ได้ว่าในกลุ่มคนไข้ที่อาจจะเขาเรียก SA แย่กว่ามีความเสี่ยงfragile มากกว่าเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์จาก High PEEP น้อยค่ะไม่ก็คือไม่ควรทำindividualize high PEEP ในคนไข้กลุ่มนี้ค่ะแนะนำให้ใช้เป็น standard low PEEP ค่ะแต่ใน subgroup analysis อื่นที่แยกตามอายุน้อยมากแยกตาม ALICE-CAT score BMI แล้วก็ P-op oxygen sat เนี่ยมันไม่ต่างกันค่ะ โอเคครับขอบคุณครับไม่มีอะไรครับแค่อยากรู้ข้อมูลตรงนี้ครับ ค่ะก็คือโดยสรุปแล้วนะคะเปเปอร์นี้คือเนื่องจากว่ามันทำแค่ในอินทราออกนะคะแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ implication เรื่องแบบpost op primary complication prevention ทั้ง pre-op แล้วก็ post op ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจาก evidence จาก paper เนี้ยในปัจจุบันก็เขาก็ไม่ได้แบบการทำ routine high PEEP หรือว่าการทำ routine recruitment maneuver เนี่ยก็อาจจะเฉพาะใน intra-op เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ benefit อะไรในกลุ่มคนไข้หลายๆกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเฉพาะใน intra-op อะคนไข้ในที่มาทำ open abdominal surgery ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิด post op pulmonary complication เนี่ยก็คือเขาอาจจะยังแนะนำให้เป็นแค่ standard PEEP แล้วก็ใช้เป็น lung protective strategy ทั่วไปโดยที่แบบไม่ต้อง routine recruitment maneuver นะคะแล้วก็ถ้ายกเว้นว่ามี indication อย่างเช่นมี desaturation หรือว่ามี evidence ของ de-recruitment นะคะถึงจะค่อยทำก็ได้นะคะเพราะว่าการทำ routine เนี่ยก็อาจจะเสี่ยงต่อการเราก็ trade off กับการที่มี hemodynamic instability แล้วก็อาจจะต้องใช้ vasopressor มากขึ้นเดี๋ยวอาจารย์มานีมีคำถามนะคะเชิญอาจารย์มานีค่ะค่ะคือเรื่อง diving pressure 15น่ะได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วแต่สงสัยว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงคะเพราะเวลาพี่ดมยาทุกๆวันเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่เกิน15ทุกครั้งเลยอ่ะ ไม่มีทางที่จะได้ต่อให้ตั้ง6 ถึง 8 cc per กิโลเลยสงสัยว่าเราควรจะพยายามให้มันได้น้อยกว่า15จริงๆหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ซีเรียส ได้ยินคำถามไหมคะอยากถามว่าrationale ของ diving pressure 15เนี่ยมันมี based on อะไรค่ะ based on อะไร ขออนุญาตช่วยน้องตอบก็ได้นะครับจริงๆแล้วมันมีหลายๆ
ทั้ง prospective แล้วก็ retrospective study หลายๆทั้งอันที่ทำใน intra ออก mechanical ventilation รวมถึงคนไข้กลุ่มที่เป็นพวกแบบ ARDS ที่ on mechanical ventilation เนี่ยเขาดูเรื่องของ driving pressure เนี่ย cut off มันจะอยู่ประมาณเนี้ยครับประมาณ15 16 17แล้วแต่ patient population แล้วก็ mostly ของคนไข้ที่เป็นที่ทำในเคสที่ดมยาสลบเขาก็จะdefine ก็อยู่ที่ประมาณ15 เซนติเมตรน้ำเนี่ยครับอาจารย์มันมาจากการศึกษาก่อนหน้านี้ครับที่พบว่ามันจะช่วยลด PPC อะครับอาจารย์ ค่ะก็อย่างที่อาจารย์อนบบอกนะคะก็คือ driving pressure 15เนี่ยมันมาจาก study ก่อนนะคะจริงๆส่วนใหญ่การศึกษาเขาก็คือทำการศึกษาในคนไข้กลุ่ม ARDS อะค่ะโดยเขาสังเกตว่า driving pressure ที่สูงเนี่ยมันสัมพันธ์กับ mortality ที่มากกว่าค่ะแล้วก็ค่าที่15เนี่ยเป็น cut off ที่เขาหามาแล้วว่าจริงๆแล้วมันน่าจะแบบทำให้ mortality ไม่สูงแล้วก็มี complication น้อยอะค่ะอาจารย์ แล้วคนไข้ที่ใน OR ที่เราไม่ได้เป็น ARDS เราก็พยายามต้อง15เหมือนกับเขาด้วยเหรอคะคือโดยทั่วไปแล้วคือส่วนตัวคิดว่าถ้า driving pressure น้อยกว่า15ก็โอกาสที่จะเหมือนมีเขาเรียกว่าอะไรคือจริงๆมันบ่งบอกถึง compliance ของรังของคนไข้ด้วยค่ะอาจารย์คือถ้าเกิดเหมือนถ้าเราพยายาม keep driving pressure น้อยกว่า15เนี่ยก็อาจจะทำให้เหมือนรัง strain มันน้อยอะค่ะแล้วก็โอกาสที่จะเกิด primary cause of complication เนี่ยมันน่าจะน้อยกว่าที่จะปล่อยให้ driving pressure สูงๆค่ะอันนี้มีอาจารย์ ICU ท่านไหนพอจะให้ความเห็นเพิ่มเติมได้ไหมคะ ไม่ใช่หรอกเพราะพี่ก็สังเกตก็เหมือนอาจารย์ทัศยุแหละว่าคนอ้วนหรือคนอะไรเงี้ยรังคอมแพนมันไม่ดีได้พี่มันต้องเกินอยู่ละคือเราถ้าเราจะพยายามให้15เนี่ยมันจะได้เทสลุ่มที่มันจุ๋มจิ๋มมากเลยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกินอ่ะก็รู้สึกก็ไม่เห็นมีอะไรนะพี่ก็ไม่รู้สึกแค่ว่าจะมี cause of poly complication มากกว่าใน revision 15ก็คือพี่คิดว่าถ้า20มันก็โอเคอ่ะมันแบบมันรับได้อ่ะ ก็เลยหรือว่าเราบางทีเราก็มีเงี้ย laparoscopic surgery มีลมอะไรเงี้ยเราก็เกินทุกทีอ่ะก็ไม่เห็นเคยมี post op poly complication ก็เลยคิดว่าบางอย่างเนี่ยมันมาจาก ICU อ่ะจะมาแอพพลายใน OR มันบริบทมันแตกต่างกันนะคะก็เลยไม่ได้ตัวพี่ไม่ได้ซีเรียส diving pressure อะไรมากมายสำหรับในคนไข้ OR นะ ค่ะก็เห็นด้วยกับอาจารย์นะคะว่าจริงๆแล้วแบบความรู้บางอย่างมันก็อาจจะเอามาใช้ตรงๆไม่ได้ แต่ว่าทีนี้เนี่ยคือส่วนตัวคิดว่าถ้าอย่างคนอ้วนเนี่ยก็เคยเจอเหมือนกันค่ะที่ driving pressure มันสูงจริงๆแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น obesity นะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้มีรัง disease อะไรหรือว่ารัง compliance ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ driving pressure มันก็ไม่ค่อยเกินนะคะถ้าเราหาก็คือเอาเป็นแบบP พาโตลบ P นะคะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเอา P peak มาเนี่ยบางทีมันจะรวมpressure ที่เกิดจาก airway resistance ด้วยมันก็จะดู driving pressure มันจะสูงนะคะคือจริงๆก็อาจจะต้องแบบตั้ง ventilator กดแบบมีแบบ expiry pause นิดนึงเพื่อให้เห็นเป็น P พาโตที่แท้จริงนะคะแล้วก็มาลบกับ P เราถึงจะได้ driving pressure ค่ะคือถ้าเกิดเหมือนดูจากเครื่องเนี่ยเราไม่ได้ใส่แบบ expiry pause เนี่ยมันก็เอาไปลบกับpeak โดยตรงเนี่ยมันก็จะดูเหมือนแบบ driving pressure สูงแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ driving pressure ค่ะอาจารย์แล้วก็ส่วนตัวคิดว่าอี post op primary complication เนี่ยมันเป็น multifactorial มันมีหลายปัจจัยมากที่จะทำให้คนไข้คนหนึ่งเนี่ยมีหรือไม่มี complication คือการแบบ control ventilation หรือว่า control driving pressure เนี่ยก็เป็นแค่ปัจจัยหนึ่งที่แบบอาจจะช่วยได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าทำได้ก็เราก็อาจจะลอง ลองทำดูก็ได้ค่ะอาจารย์ เดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะขออนุญาตเสริมอาจารย์นัทยานิดนึงคือ driving pressure เนี่ยหลักๆแล้วแรกเริ่มมันมาจาก ARDS อะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ventilate เท่านี้มันจะprevent lung injury ได้เหมือนเพราะว่า ARDS มันเป็น baby lung concept เราอยากจะ ventilate ไม่เยอะมากก็เลย driving pressure น้อยกว่า15มันอาจจะลดตายได้แต่ใน intra-op จะมีบางกรณีเช่นที่อาจารย์มานีบอกเลยค่ะคนอ้วนหรือ lap palo อะไรเงี้ยที่มันเกินได้เพราะว่ามันเป็นเพราะว่า
pleural pressure ของคนไข้เยอะอะค่ะทั้งแบบแลบพาโลกับคนอ้วนเนี่ยก็คือ chest wall compliance เขาไม่ค่อยดีมันก็เลย pleural pressure ที่ดันปอดอยู่เนี่ยค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาคำนวณ transpulmonary pressure ก็คือลมที่ ventilate เข้าไปตรงๆกับปอดเนี่ยคิดจาก p parto ลบ pleural pressure เนี่ยมันจะไม่สูงค่ะเพราะฉะนั้นเลยไม่เกิด lung injury แต่เราจะรู้ pleural pressure ได้เนี่ยจริงๆต้องใส่ esophageal pressure ค่ะเป็นตัวที่ประมาณpleural pressure ค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีจะเห็นว่า study นี้เขาก็แบบ rule out lab palo อะค่ะBMI ก็เหมือนจะ rule out มากกว่า40ก็คือ pleural pressure ในกลุ่มนั้นจะค่อนข้างสูงค่ะก็สามารถ ventilate แบบ driving pressure เกิน15ได้โดยที่ปอดไม่เป็นอันตรายค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว transpulmonary pressure ไม่สูงขอบคุณค่ะ ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ ค่ะ ก็ถ้าไม่มีคอมเมนต์แล้วก็คำถามแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องแอนน้องเมย์มากๆนะคะ ที่เตรียมตัวแล้วก็พรีเซนต์เป็นอย่างดีนะคะโอเคก็หวังว่าเจอน้องขับวันนี้จะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ